Evet arkadaşlar, sağa sola çevirdiğimiz zaman gıcırtı sesi geliyorsa böyle bunun tamirini yapacağız. Evet, şimdi arkadaşlar sağ ve sol takoz dediğimiz amortisör takozları, aracımız 2017 model Berlingo. Takoz yerleri genelde cama en yakın bölgede oluyor arkadaşlar. Bunları şöyle sıvı gres yağıyla yağlayabilirsiniz o gıcırtı sesini önlemek için. Araç içinde bir kişinin beklemesi lazım. Sağa sola direksiyonu çevirmesi lazım. Her yere yedirmeniz lazım. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şöyle alıyoruz önce eşyamızı. Ben hemen açtım oraları, zaten şöyle görebilirsiniz. Şuralarda bunları yağladıktan sonra gıcırtı seslerini çözeceksiniz arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olur. Aldığı pasta, su, hava şeklinde komple böyle yağlayabilirsiniz. Gıcırtı sesinden kurtulmak için. Umarım videomuz size faydalı olmuştur. Şu ön taraflarda hafif bir polar tarzı bir ses yalıtım. Onu hafif çektiğiniz zaman ulaşabilirsiniz oraya. Yağ sıkmanız sizin için yeterli olur diye düşünüyoruz.